Demi apa sih guys? Sumpah guys, kayaknya aku pengen banget punya alat itu. Alat yang bisa bikin suara ngorok kita jadi nggak ada. Guys, apalagi sebentar lagi aku mau nikah. Aku takut banget guys kalau misalnya nanti aku ngorok terus kelihatan sama calon suami aku, kan malu. Pokoknya aku harus check out, Tuh guys, harganya cuma 40.000 dan beneran nggak kelihatan kayak ada alatnya. Oke guys, langsung kita check out. Oke, barangnya udah aku check out guys. Kayak kita tinggal tunggu aja. Kira-kira barangnya beneran bisa nggak sih ngilangin ngorok? Lanjut di part 2.